Díodh chuirde inniu beimid ag arcar logáinimeacha nó place names. Chéad ceann ná deireadh ciallaíonn oakwood nó an forest of oak trees. Agus fecinn tú an logáinimeacha anseo logáinimeacha béarla bhfuil dearaí nó deara nó dearna ag tús an logáinim. Tá go leor seamplaí amháinecháin ach seo trí cinn acu deireadh mhaithe, deireadh mhaith, deireadh na naimh, deireadh naimh agus deireadh beag. Dar ceann ná drim a ciallaíonn a ridge nó drumlin, so cineál cricketáin nó a hill. Agus tá fecinn tú an logáinimeacha seo I logáinimeacha bhfuil drum iontu. Cúpla sampla atá ná drumthabhain, drum sneachta agus drum tharbh. An tríú ceann atá againn ná clúin a ciallaíonn a meadow. Agus fecinn tú an logáinimeacha anseo I logáinimeacha bhfuil clon ag an tús nó clúinne ag an deara. So na samplaí atá againn anseo ná clúin óis, clónas, clúin tibrid, clún tibrid, agus maithre clúine. An cearr cinn atá againn ná atha a ciallaíonn field. So is sean ocail é seo ar pharc a bhí ancoitianta fadó. Tá logáinimeacha seo sé coitianta go leor amháinecánta atha na mbillen, atha bág agus atha fada más na samplaí atá ann. Croch an cúigiú cinn atá againn a ciallaíonn hill. Fadó fuaimníodh an focail seo má cnoc agus sin an fá a bhfeicinn tú knock ag tús na logáinimeacha béarla. So cúpla sampla atá ann ná croch an talamh, croch na gaotha agus croch an chunaí I mbaile amháinecháin. Is féidir leat do logáinim haon aimsiú ar logáinim.ie má théann tú an sin, gheobhaidh tú an teolas ar fad.